Bagot do na marhalto, dolok na marrobean. Horas hami tonga manjalo, singkap ni marlipat ganda ma di hamuna. Sidok puji ma hami, amangboru. Gabe ma, Ompung Doli, tongtong do dipangungkun hamu, dipangungkun hamu. Horas pada uma-uma tu hasahatan na i. Horas, horas, horas. Ma tu hamu hulahula nami Siregar, bona tulang nami Siregar. Ima tulang rorobotmu, ima hulahula nami Siahaan, dohot pariban ni iboto nami. Jadi opat ma haroro nami. Ope, hupasahat hami partingkian on tu hamu, amangboru. disomba situatua, asa anggiat ma parmundu panggabean parhorasan tumpahon ni Amanta na martua Debata di pudian ni lae nami tu joloan ni ari on. Songon i ma nang horas i pintondi. Asa pir pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna pinompar ni lae nami on lujuluju nang angka pangomoan. Asa sahat solu sahat tu bontean. Nunga sahat. Songon siboanon nami songon horas i pintondi do amang na marnundu. Sahat ma tu panggabean songon i ma nang tu parhorasan. Las songon i ma amangboru. Asa ulos nang dua hali be ate. Songon adat na laho sipatupaon nami. Sian hami hulahula di parsaurmatuan ni laengkon tu angka pinomparna. Na boi tarboan hami amangboru sian hulahula 5 lembar ma. Tarsongon on ma nian on hasahatanna. Uli di hamu denggan nang di hami ate amangboru ate. Ala huboto hami do. Sada do rindang ni lae nami on diboto nami. Sada ma tu nasida apala bere nami si Kristina ate. Ala huboto hami nga pahompu nami. Sada ma tong tusi. Jadi sada ma tu aha tu na marhahamaranggi laengkon. Parpunguan ma tong tu ibotona. Na palimahon nangkin mardos ni roha ma tu na mardongan tubu ma. Laengkon ma na tu parsinabung hamu ma mangaturhon i ate. Amang na martinodohon. I ma nangkin sian hulahula Siregar. Jadi unang pola dua hali sian bona tulang Siregar. Sesuai do angka paketonta na bodari 3 lembar ma. Molo i hamu ma na mangaturhon i amangboru na 3 lembar i ate. Oke. Jadi annon las sadi mardalan ma annon ate, ulos sian hulahula dohot bona tulang unang pala dua hali manjalo tortor hami ate. Jadi tortor hamu annon angka na manjalo i ate amangboru ate. Sehat. I ma marhite di parsaurmatuaon ni i ma lae nami. Alani marhite di boaboa dohot gokhonmuna. Di naung tolhas hami di pogu ni alamanmuna na marampang na marjual on, sigomgom nasa pangisina. Diboan hami do nangkin i ma marhite parbue pir. Asa dohonon ma didok situatua, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, julujulu ma nang angka pangomoan. Las udut do nang diboan hami i ma eme na marlundu. Anggiat ma tutu di pudian ni i ma lae nami marlundu ma panggabean parhorasan di hamuna saluhutna, lumobi ma di pinompar ni natuatua on. Asa didok natuatua, asa eme sitamba tua do parlinggoman siborok, Debata do na martua, horas hamu saluhutna di parorot. Asa didok natuatua, tintin ma tinopa, golang do golangbuna, songon i pe parbue pir do eme na marlundu na boi dipasahat hami. Debata do tong na manggohi anggo pasupasu. Jadi boha? Piga da? Langsung nama hatahonon nami? Ia, sesuai do dos ni rohanta di pangarapotan na bodari ate. Ia sian tulang rorobot opat ma na boi. Piga? Tolu do? Tolu. Alani amangboru, sahat ma annon na mangaturhon parpeak ni ulos na boi tarpasahat hami sian tulangmuna manang hulahula di tulang rorobot marga Siahaan. Sidok boti ma hami. Gabe. Parni amangboru nami on, ahu hatahon nangkin ate, raja ma polisi ate. Songon i ma parmusik nami. Bona tulang sekalian ma annon na ualu i, hamu ma mangaturhon ate. Ualu ma, i ma sian hulahula musik nami. Di na laho pasahat ulos ma hami tu pinompar ni lae nami naung saur matua on, antong baen damang ma musik na hombar tusi. pudi ni laengkon. Lam ditambai Tuhan ma roha di hamu di toru pansarian, lam dilehon angka kesehatan. Asa anggiat boi tongtong umbalga sian on bahenonmuna taruhna tong angka pasangaphon hami angka hulahulamuna. Jadi, na sidohonon nami tarlumobi tu bere nami si Kristin. Ala ho do, halak ho do bere. Apala pinompar ni laengku dohot ibotongku. Pos rohangku tarlumobi tu bere niba Sihotang. Asa tongtong mardos ni roha hamu madua ate. Parrohahon simatuam on ate, bere Hotang dohot ho bere Kristin. Holan sahalakna na tinggal dison. So tung dipasombuhon tongon on muse omangmuna ate. Gabe hatop annon muse manyusul tu bapa. Jadi molo boi lean penghiburan berena. Jadi asa anggiat dapot songon situatua, asa palintang pagabe tumondang sitadoan. Arimuna do gabe molo olo hamu denggan marsipaolooloan. Ima tutu. Asa i ma sitamba tua inna parboalan siborok. Amanta Debata do na martua, horas hamu saluhutna di parorot. Ima tutu. Sahat solu sahat tu bontean, nunga hupasahat hami songon ulos di parsaur matua ni lae nami on. Sahat ma hita tu panggabean, songon i ma na tu parhorasan. Ima tutu. Wah, di hamu Raja Siahaan. Tulang, Ompung Doli, masa las roha nami mambereng haroromuna di ombas tingki on maradophon hami angka gellengmuna. Alai Ompung Doli, Ompung na burju, ndang tardok hami sidohonon nami Ompung Doli, ala huboto hami hurang dope sibahenon di hami. Alai Ompung Doli, adong do hata ni natuatua mandok, ndang sundat puru gabe so sangkot gabe paluda. Ndang sundat uhum marsomba hami tu jolomu, tung pe sibahenon nami na so sadia. Ompung Doli na burju, tung pe annon gantian sampulu pangundukhon ma simanjujung na mandapothon raja i, las ma roha ni raja i manjalo haroro nami. Sidok boti hami Ompung Doli. Jadi, amang pargual pargonsi, gabe ma. Ro ma i mandapothon si raja ni hulahula nami. Baen damang ma na hombar tusi. Persiapan, persiapan. Rohamuna, rohamu marsomba, mardongan gabe marbungabunga tangan nami. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on, asa dapot songon situatua, asa pinantik hujur tu topi ni tapian, tu dia pe hamu saluhutna, pinompar ni lae nami naung saur matua, tusi ma dapotan angka parsaulian. Ima tutu. Jadi songon i ma di hamu, boru nami saluhutna, tarlumobi ma tu pinompar ni lae nami on. Sai anggiat ma palintang pagabe tumondang situatua. Arimuna do saluhutna angka na mardongan tubu gabe, ala hubereng hami denggan do hamu marsipaolooloan. Ima tutu. Asa sahat solu sahat tu bontean. Nunga sahat be di bagasan sadari on, di martar na bidang saur matua laengkon, sahat ma hita tu panggabean, songon i ma nang tu parhorasan. Ima tutu. Jadi amangboru, ujungi hami ma tortor nami ate. Oh, ate, amangboru. Mauliate ma.